Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Sadhâjâ pengurus Kompas Al-Kanas, bil khusus sadhâjâ sè molja Kiai Haji Mahfud Nasruddin, sè bhâdhân kaulâ taati serta bhâdhân kaulâ ta'zimi, Sohibul Hajah Akhil Karim Ismail sakeluarga sè bhâdhân kaulâ hormati. Hadirin para bapak, para tarètan, para ca-kanca, rahimakumullah. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è malem mangkèn bisa mujalasah, bisa muwajahah è dâlem rangka ijtima' Kompas Al-Kanas. Moghâ terros dhân kaulâ sareng panjhennengngan istiqomah. Ngaollèya hidayahna Ghustè Allah, ngaollèya pitolongnga Ghustè Allah. Sampè' ngadhep dâ' Ghustè Allah kalabân ngaollè ridhona Ghustè Allah. Amin. Allahumma amin. Para bapak, para tarètan sè bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, beberapa ijtima' sè tapongkor, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ampon membicarakan langkah pertama bagi orèng sè ajhâlâna odi'ân kalabân ngabulâ apangèran dâ' ka Ghustè Allah. Sè ka'dimma ampon èterrangngaghi jhâ' lamon parjhâlânan dhân kaulâ sareng panjhennengngan apangèranna ngabulâ dâ' Ghustè Allah, kènto bâdâ pètto' langkah, bâdâ pètto' tahap. Sè ka'dimma tahap sè pertama ampon èkabicara è beberapa papangghiyân sè tapongkor, èngghi kènto sè èsebbhut kalabân aqabatul ilmi otabâ langkah nyarè èlmona apangèran bân ngabulâ dâ' ka Ghustè Allah. È sa'at mangkèn dhân kaulâ bhâdhi membicarakan langkah sè nomer 2. Ka'dinto è dâlem kètab Minhajul Abidin sè èsebbhut kalabân aqabatut taubah. Dhâddhi langkah sè nomer 2, orèng ajhâlâna apangèranna ngabulâ dâ' ka Ghustè Allah, nèka kodhu ngalèbâdhi tahapan tobhât. Napa sè èmaksod? Dhân kaulâ sareng panjhennengngan apangèranna ka Ghustè Allah, ngabulâ ka Ghustè Allah. Karna dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto manossa sè bân Ghustè Allah ampon ènyata'aghi è dâlem Al-Qur'an jhâ' bânnya' salana bân bânnya' budhuna. Maka mesthèna ajhâlâna odi' ka'dinto bâdâ bhâi salana. Pasèra bisaos bâdâ bhâi salana. Walaupun peringkat salana èngghi ta' padâ. Bâdâ salana sampè' 90%. Bâdâ salana sè coma 50%. Ya, bâdâ salana sè coma sekitar 10 sampè' 20%. Nèka ampon kaprana manossa. Bân nèka pon ènyata'aghi bân Ghustè Allah. Karna dhâbuna Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an, "Innal insana lazaluman jahula." Manossa rèya pajhât bânnya' sè ngalakonè sala, pajhât bânnya' budhuna, dhâbuna Ghustè Allah. Lha, karna nèka dhân kaulâ sareng panjhennengngan, è sa'at è dâlem atè ampon tombu pangaterro kaangghuy apangèran ngabulâ ka Ghustè Allah, nojjhu ridhona Ghustè Allah, maka samarèna onèng èlmona, dhân kaulâ sareng panjhennengngan kodhu atobhât ka Ghustè Allah. Kodhu nyo'on sapora ka Ghustè Allah. Aponapa? Ma' kodhu atobhât ka Ghustè Allah, nyo'on sapora ka Ghustè Allah. Karna dhusa otabâ kasala'an-kasala'an sè èlakonè nèka bisa dhâddhi lang-ngalang, bisa dhâddhi rintangan kaangghuy dhân kaulâ sareng panjhennengngan nojjhu ka Ghustè Allah. Dhâddhi, rintanganna manossa sè palèng rajâ kaangghuy ngabulâ ka Ghustè Allah nèka dhusana abâ'na. Karna nèka sakabbhiyânna orèng ngabulâ ka Ghustè Allah mesthè bâdâ rintanganna. Èngghi rintanganna pertama èngghi dhâri dhusana abâ', dhâri salana abâ'. Karna nèka dhâbuna Imam Ghazali è dhâlem kitab Minhajul Abidin, orèng rèya mon ongghu-ongghu apangèranna ngabulâ'â ka Ghustè Allah, terro sampèyan ngaollè ridhona Ghustè Allah, maka orèng jiyâ kodhu atobhât ka Ghustè Allah. Dâremma ma' pas kodhu atobhât, nèka bâdâ duwâ' alasan, nèka kodhu èkènga'è. Alasan sè partama, karna setiap manossa nèka ngalakonè sèttong kasala'an, maka bhâkal timbul sèttong akibat jhubâ' è dhâlem atèna. Bhâkal timbul sèttong akibat jhubâ' dâ' ka abâ'na. Dhâddhi, padâ bân orèng andi' sepeda motor, dhân ghulâ bilân pernah mator, padâ bân orèng andi' sepeda motor, èpajhâlân ta' sesuai kalabân atorra sepeda motor sè èpajhâlân. Dhân ghulâ bilân pernah andi' kanca. Nèka ta' andi' motor, karna ajhâlânna sakeluarga nèka pas ngènjhâm motor. Dâpa' ka Sampang, nèka sè ètojjhu Sorbhâjâ. Dâpa' ka Sampang, bâgiânna motor nèka èyessè'è bensin, mala èyessè'è solar. Karna ta' tao napa ngangghuy bensin, napa ngangghuy solar. Akhèrra èyessè'è solar. Èngghi sampon è-starter, èngghi odi' ajhâlân ollè bârâmpa kilo, pas jhâlânna motor nèka ta' saè. Akhèrra terpaksa èghibâ ka bengkel, ternyata salah bahan bakar. Bâgiânna èyessè'è bensin, mala èyessè'è solar. Nèka mobil nèka. Lha, dhân ghulâ sareng panjhennengngan ampon sepakat bahwa karna abâ' nèka ècèpta Ghustè Allah, sakabbhiyânna fasilitas odi'na kabhutowanna paparèngnga Ghustè Allah, maka mesthè kodhu noro' atorra Ghustè Allah. Maka è sa'at ta' noro' ka atorra Ghustè Allah, akibat sè bhâkal timbul partama, jhâ' sakèngnga motor, kerusakan mesin. Èngghi mon manossa napa mesinna? Èngghi atèna. Dhâddhi sè partama nèka atèna sè bhâkal narèma akibat dhâri salana, dhâri dhusana abâ' nèka. Karna nèka abâ' kodhu atobhât ka Ghustè Allah kaangghuy kasala'an sè ampon èlakonè ta' terros menimbulkan akibat karosakan ka atèna. Istilah ghâmpangnga, orèng alako dhusa nèka maghedhek ka atèna. Èngghi mon ta' atobhât ka Ghustè Allah, terros èlakonè, terros èlakonè, terros èlakonè, ètambâi, ètambâi, ghedhâna tambâ kèya. Bahkan bisa terjadi sampè' atè nèka katotop dhâri bisa narèma dâ' ka hidayana Ghustè Allah. Orèng nèka bisa ngalakonè kabhâghusân nèka karna atèna ghi' abukka'. Bisa kapaso'an pancaran hidayana Ghustè Allah. Padâ bân televisi. Televisi kassa' bisa kalowar ghâmbhâr, bisa ècongngo', bâdâ beritana, bâdâ carètana, bân samacemma. Karna ghi' bisa menerima pancaran dhâri channel televisi. Tapè è sa'at pamana karna bâdâ sèttong karosakan, walaupun apolong bân towerra televisi, mala ta' bisa narèma pancaran dhâri tower nèka, sehingga ta' bisa makalowar ghâmbhâr, ta' bisa makalowar carèta. Enga' nèka kèya atèna manossa. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan tanpa disadari, setiap ngalakonè dhusa, nèka ngotorè terros ka atè. Setiap alako dhusa, ngotorè terros ka atè. Setiap ngalakonè dhusa, terros ngotorè ka atè. Lha, bilâ atè nèka kotor, nèka bhâkal timbul rasa berrâ' kaangghuy alaksana'aghi parèntana Ghustè Allah, malah tombu rasa tamba kenceng ngalakonè parkara sè èlarang bân Ghustè Allah. Dhâddhi, abhâjângnga sajân sengka, apowasa'a sajân sengka, ngalakona sholat Jumat sajân sengka, ngalakona parènta-parèntana Ghustè Allah sajân sengka. Napa sè sajân kenceng? Ngalakonè kajhubâ'ân. Anapa? Karna atèna pon kotor. Karna atèna pon ghedhek. Karna atèna pon rosak. Walaupun ta' rosak parah nèka, pon mestè terasa nèka. Ghi' padâ bân sepeda motor, wah, mana bâdâ napa'a sè ta' stabil. Jhâlânna ta' akantha biyasana, burro', kadhâng jed-anjeddhân, kadhâng malah matè odi' bân samacem. Padâ bân kassa'. Karna nèka bân Ghustè Allah, è dhâlem Al-Qur'an nèka èistilahaghi orèng ngalakonè dhusa nèka saongghuna dholim ka abâ'na dhibi'. Nganèyajâ ka abâ'na dhibi', karna karosakan sè bhâkal timbul nèka bhâkal timbul neng abâ'na. Karna nèka Ghustè Allah adhâbu, "Faminhum zalimun li nafsi." Sebagian dari manossa jiyâ saongghuna nganèyajâ abâ'na dhibi'. Ghânèka, atèna bâgiânna èpabersèya, mala atèna èkotorè. Sehingga abâ'na sajân sulit, sajân sengka, sajân ruwet, kaangghuy enga' ka Ghustè Allah, kaangghuy nyemma' ka Ghustè Allah. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ hormati, bahkan naudzubillah. Sayyidina Ali karramallahu wajhah nèka pernah adhâbu, "Wa innan nifaq la yubdu fil qalbi nuqtatan sauda. Fa idza intahakal hurumat nammat wa zadat hatta yaswaddal qalbu kullu fayutba'a alaih." Saongghuna kalakowan sè malanggar dhâri atorra Ghustè Allah, kalakowan dhusa, arèya bhâkal menumbuhkan kekotoran è dhâlem atè. Ghânè' sakonè' sajân atamba sajân bânnya', sajân atamba dhusana, salana sajân bânnya', kotorra. Ta' mustahil akhèrra fayutba'a alaih. Akhèrra bisa katotop, ta' bisa narèma pancaran hidayah, sehingga matèna ta' ngèbâ iman bân Islam. Nèka yang paling menakutkan. Dan dulu kan panjenengan mungkin pernah mèreng carèta kona, lambâ' è zamanna Nabiullah Musa alaihissalam. Nèka bâdâ orèng alim. Orèng nèka salaèn alim, mandhi duwâna. Dhâddhi alim pas ghi' mandhi duwâna. Nyamana nèka Barsis. Santrèna nèka karena keramat tuh, sampè' bisa nompa' sajâdâna. Abhâjâng ka Baitul Ma'mur. Abhâjâng ka attas langngè' ka Baitul Ma'mur. Bayangkan, mangkèn kèyaè ghi' tadâ' andi' santrè bisa ngabbher. Kèyaèna bhâi ta' bisa nèka. Nah, polè santrèna. Nèka bâkto nèka santrèna bhâi bisa ngabbher. Nèka dhâri istimewa. Mandhi kèyaèna nèka. Sehingga bânnya' orèng acabis minta tolong. "Kèyaè, dhâghângan ta' maju." Acabis kèyaè nèka, maju pon. "Kèyaè, binè ghulâ ta' patè rokon." Cabis ghânèka, rokon pon nèka. Pas sampè' sèttong bâkto nèka, bâdâ orèng bâji' ka Nabbhi Musa. Acabis nèka kèya. "Kèyaè, nyo'ona napa? Du'aaghi Nabbhi Musa, malè calaka'." Dhâddhi minta du'a sopajâ Nabbhi Musa calaka'. Sè dhâbuna kèyaè nèka, "Abu, saporana ghulâ mon soro adu'aaghi Nabbhi Musa nèka. Nabbhi Musa orèng mapan, wah, èdu'aaghi calaka' dhu orèng mati kena apa kèyaè? Sampèyan ta' sèrèka tokang du'a nèka." Èngghi bâkto nèka ngèbâ emmas satalam. Pagghun ta' ghellem kèyaèna molè nèka. Molè ètambâi polè satalam aghi. Dhâddhi èkèbâ'aghi emmas 2 talam. Acabis nyo'on emmas 2 talam lho, makè ghulâ duwâ, man. Paya trè, ta' osa 2 talam, satalam bhâi pon. Laon sè ta' mellèya Fortuner. Nèka, èkèbâ'aghi 2 talam. Akhèrra èngghi kowat sètan nyamana kèyaè nèka pagghun manossa èngghi. Ma' kala. Kaparembhâkna orèng ka'rowa sè 2 talam ètolong adu'a jhubâ' ka Nabiyullah Musa alaihis salam. Napa? Karna dhukana Ghustè Allah. Karna orèng nèka èparèngè èlmo, èparèngè keramat, èparèngè kasaktèyan, èparèngè mustajab du'a, mala èghuna'aghi kaangghuy adu'a jhubâ' ka kakasèna Ghustè Allah, ka nabbhina Ghustè Allah, mala jiyâna nèka pangolpa. Èngghi ghâmbhârrâ sampè' èkembhârrâghi neng kètab. Pangolpana jhilana Barsis, Barsis nèka padâ bân patè' kawan. Jhilana ngolpa. Napa sè terjadi? Akhèrra matè ta' ngèbâ iman bân Islam. Na'udzubillah min dzalik. Bahkan lambâ' nèka, è zamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka mungkin semmo carang orèng ngèdhing carètana. Nèka bâdâ sèttong sahabat. Nèka èjuluki Hamamatul Masjid. Sahabat nèka èjuluki Hamamatul Masjid. Ca' Madhurâna dârâna masjid. Polana malolo bâdâ è masjid, èkoca'è dârâna masjid. Tongghâlla bâdâ napa? Bâdâ dârâ pamana semma' neng è congkop, bi' orèng èkoca'è dârâna congkop. Nèka èkoca'è dârâna masjid karena berjamaah malolo. Tapè orèng nèka ta' andi'. Orèng nèka ta' andi', sehingga bilâ berjamaah ta' adântè' du'ana Rasulullah, langsung molè. Anapa? Karena angghuyyâ èghântèya binèna è romana kaangghuy, èangghuyyâ solat. Dhâddhi angghuyyâ dâri ta' andi'na. Sè binè' nèka kaangghuyyâ solat ghi' adântè' angghuyyâ sè lakè'. Bayangkan dâri ta' andi'. Akhèrra napa? Orèng nèka mèkkèr, "Engko' mon mènta du'a ka Rasulullah, mastè bi' Allah engko' èparèng." Akhèrra mangoman acabis ka Rasulullah. Acabis ka Rasulullah, bân Rasulullah, "Yâ la dinah arapa la jhâlânè. Mè' ta' andi' malarat, yâ, mè' lakar la bhâghus kaangghuy bâ'na." "Bhunten, Rasulullah, dhân ghulâ kèng polana cè' nyangsarana polana. Tinggal mandhâr pa' la soghi ghulâ èparèngana kabhâghusân kèya." Napa sè terjadi? Akhèrra bân Rasulullah nèka èdu'aaghi kaangghuy perubahan ekonomina, jhâ' kèng orèng mangkèn, kaodi'na. Pas orèng nèka kellar mellè embi' sèttong. Embi' sèttong abudhu, embi' sèttong budhu, abudhu budhu, abudhu abudhu, abudhu abudhu. Sampè' bâdâ ngoca'aghi, padâ bân ola' dâri bânnya'an, budhuna embi'. Nèka sè èsebbhut Sa'labah. Nyamana Sa'labah. Nèka kènga'è nyamana Sa'labah. Lha nèka saamponna bânnya' embi'en. Pertama, molaè korang. Biyasana berjamaah, molaè korang berjamaahna. Anggep maghrib malolo sè berjamaah bân sobbhu nè. Biyasana bân bâkto la pon karè duwâ' maghrib bân sobbhu. Bân Rasulullah, "Yâ, bârâmma bân, mapa korang berjamaah?" Cok rèng anu Rasulullah, anu, bânnya' anu, pona. Urusan bân embi' la bânnya'. Urusan embi' bânnya'. Abit, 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 la ta' buwâ è kampongan nèka, èghibâ ka ghunong. Dhâddhi embi'na èjâgâ èghibâ ka ghunong. Èngghi jhâu dâri masjid, akhèrra ta' berjamaah sama sekali. Ta' berjamaah sama sekali. Nèka asli ghi' zaman Rasulullah. Karena nèka mon mangkèn pamana, orèng semma' bân ma' kaè bâlâkkanan sè manyala. Jhâ' ghun semma' bi' ma' kaè, semma' bi' Rasulullah ghi' bâdâ orèng manyala. Tongghâlla pangajiân, dhu apa ma' la pangajiân lolo. Kejjhâ' pangajiân, kejjhâ' pangajiân, malèng pagghun rammè, rèng nyabu pagghun rammè. Iyâ rowa urusanna Ghustè Allah, bânnè urusanna ma' kaè. Urusanna ma' kaè rèya morok, nè. Sè pentèng la èburuk, masalah bhâghus beccè'en hidayana Ghustè Allah. Lambâ' zaman Rasulullah orèng azina iyâ bâdâ. Iyâ orèng minum minuman keras iyâ bâdâ. Sa'labah sè èjuluki Hamamatul Masjid, ghi' akhèrra matèna ta' ngèbâ iman. Naudzubillah min. Dâremma sè pasajân para Sa'labah. Dhing lambi'en bânnya' bân Rasulullah nèka èmakonnaghi petugas. Èpakon mènta zakat. Kabâlâ ka Sa'labah jârèya, embi' jârèya, bilâ andi' 40 rè bâdâ zakat. Apa polè embi' Sa'labah rè aèbuwân. Wa' dhâddhi saghunong. Dhâddhi bârâmpa jiyâ. Nèka dhing la bâdâ petugas dâpa'. Ma' Sa'labah nèka pèkkèran. Embi' rè mon èbâghi, lowang maksodda. Mon èbâghi, lowang. Ma' ta' enga' lambâ'. Coma andi' embi' sèttong, mangkèn mon andi' embi' saghunong. Pajhât enjâ' orèng asadhâka nèka, è antarana orèng sè ghi' ta' andi' bân dhing la kaya, karo berrâ'ân dhing la kaya. Masalah mon la kaya, asadhâka nya'-bânnya', karo takon mèskèn polè. Mon mèskèn, la san-mèsan bapa' mèskèn kan ngarè. Entar majâ molaè jhuko' sadina lèma' entaraghi ka ma' kaè. Nèka makè. Apa ta' kènyong sè akadâ san-mèsan makè. Tiga lèma' èbâng makè. Nèka berrâ' ghi' ta' andi', dhina soghi ollè saparapa pas lèbât bârâ'. Arapa kèna pas lèbât bârâ', parappa'na ollè, tako' èambâ' ma'. Ayo, kan bânnya', kan bânnya', mon sampè' saparapa, pènta saparo, ma' kaè kan cè' bânnya'. Tapè ma' kaè sè kemmeng akan andhâlâ jhuko' ngabi satengnga parao. Dhâddhi ka Sa'labah sè pas ngoca' ka petugas nèka, "Mangkèn, mangkèn, ma' cè' bânnya'an nèka." Ghulâ makè soro aberri' zakat bi' Rasulullah, wah, cè' bânnya'an. Pola nèka bânnè zakat, pola nèka pajek. Maka ngoca' pajek. Dhâddhi Rasulullah yang naghi pajek. Sedangkan Rasulullah minta zakat, bânnè èkala' Rasulullah nèka. Nèka èbâghiyâ ka orèng fakir, èbâghiyâ ka orèng miskin, karena Rasulullah nèka ta' bisa narèma zakat. Rasulullah nèka haram narèma zakat. Ghi mon narèma hadiah bisa, mon narèma zakat ta' bisa. Karena zakat nèka èangghep dâ'-ghedâ'. Dhâddhi masa' dâ'-ghedâ' èbâghiyâ ka Rasulullah nèka. Dhâddhi Rasulullah nèka ta' bisa. Tapè sahabat sè pas ngoca', "Pola nèka bânnè zakat, tarètan. Pola nèka kèng pajek. Rasulullah nèka pon molaè aghâbây pajek." Lho, nèka Rasulullah pas duka. Rasulullah duka, akhèrra bân Rasulullah nèka sampon pas ètoronè ayat. Ètoronè ayat, acarèta sahabat nèka. Orèng mon ghi' ta' andi' sè to-ngoto ka Pangèran. Dhing la soghi malah pas ta' enga' ka Pangèran. Èncana ayat sè toron. Maka sahabat nèka arassa kasta. Arassa kasta, èngghi pon bârâmpa sè èdhâbuwâghi bân petugas kassa, paèkèbâng bi'. Èyatorraghi ka Rasulullah. Rasulullah duka, bi' Rasulullah ètolak. Jellallaghi. Apa bâ'na ma' majârâ pajek dâ' enna'? Engko' ta' nagi pajek, yâ. La, la, dina ta' osa. Akhèrra sahabat nèka marasa ghimeng, èterraghi ka Abu Bakar. Ka'dinto Abu Bakar, "Dhi' ghulâ anu, zakat ambi'." Abu Bakar dâ' remma? Jhâ' Rasulullah bâ' ta' narèma. Napa polè? Ghulâ bângal narèma, ta' bângal ghulâ. Sampè' akhèrra sahabat matè su'ul khatimah, alias matè ta' ngèbâ iman bân nèka tarètan sè èkatako'. Karena nèka alasan pertama, mon orèng ongghu-ongghu terro ngabulâ'â ka Ghustè Allah, terro ajhâlâna nang jhâlân sè èridhoi Ghustè Allah, nèka kodhu atobhât nyo'on sapora ka Ghustè Allah. Coma sè dhâddhi masalah nèka, orèng nèka sè sala paham. Orèng atobhât nèka kodhu sakalèyan. Dhâddhi, kapan atobhât rèya sakalèyan. Mon paman pahala kodhu sapolè, lho, ta' bisa atobhât polè. Nèka sèttong kasala'an. Manossa nèka kan pon èyatorraghi, zaluman jahula. Manossa nèka bân Ghustè Allah ènyata'aghi, serrèng ngalakonè sala, bahkan bânnya' budhuna. Dhâddhi, bisa terjadi orèng nèka salama odi', na atobhât nèka sampè' atosan, bahkan èbuwân kalè. Dhâddhi, bânnè pas kapan atobhât sakalèyan, pahala kodhu sapolè. Pamana. Pas lagghu' atobhât polè, bi' Allah pas ta' ètarèma, bhunten. Allah Maha Pangapora. Coma begitu abâ' nèka menginginkan, abâ' nèka ajhâlân ka Ghustè Allah dhâmmang, bân atè nèka tettep èpasiyap narèma hidayana Ghustè Allah, maka tantona kodhu nyo'on sapora, atobhât ka Ghustè Allah, aniyat, engko' ta' alakowa dhusa polè. Aniyat. Masalah lagghu' du malem, tello malem, kala ka sètan, kala ka bhâreng, kala ka kabâdâ'ân, ta' alako polè. Atobhât polè. Karena bâdâ orèng kadhâng nèka, "Engko' ta' atobhâdhâ ka Ghustè Allah. Tako' engko' lagghu' alako polè, malah engko' co-ngoco Ghustè Allah." Onèng, jhâ' abâ'na bhâkal odi' sampè' lagghu'. Pas la onèng mangkèn atobhât dhâggi' matè. Nyaman. Kita alako dhusa polè, pon la matè, nèka. Bahkan dhâbuna Rasulullah, "Inna khiyarakum kullu fattanin tawwab." Tamaso' orèng-orèng pèlèyan è antarana bâ'na jiyâ, orèng sè serrèng tacabbhur ka dhusa, kèng pagghun bâ' atobhât ka Ghustè Allah. Pagghun yakin jhâ' mon abâ'na ghi' pagghun bâ' ngareppa pangaporana Ghustè Allah. Dhâddhi jhâ' ngoca'an orèng atobhât rèya kodhu sakalèyan kapan alako polè, atobhât polè bi' Allah mestè ta' ètarèma. Jhâ' ngoca'an nèka. Allah nèka malolo mokka' labâng. Orèng sè alako sèyang, èyambâ' è bâkto malem, orèng alako malem, èyambâ' è bâkto sèyang. Kèng jhâ' niyat, yâ mon pamana, engko' atobhât satèya pè-apè, lagghu' alako polè, jhâ' ngoca' nyaman. Engko' bokon mon ghân satèya engko' abhâjâng, dina ma' lagghu' engko' ambu abhâjâng. Iyâ, mon la karè ikan yang nèka bânnè atobhât nyamana nèka sè èkoca' congo', cè' manteppa. Wuh, empon la, tasbihna èbeccè'. Sujudana èsassa, rukuna èsassa, kennengnga ègebbhâsin, mon satèya engko', pokon engko' ngabbhulâ ongghu ka Ghustè Allah. Bâgiyân pa-apa sè sala jhina kabbhi. Mula mantep, cè' mantep. Nyaman jhâlân 2 arè, 3 arè, 4 arè, ollè 5 arè ma' ollè lorga, ollè 6 arè ollè lorga, ollè sabulân ollè lorga. Nyamanna manossa. Lo Loncat polè, tolè bâli polè, kebbhâs polè, kebbhâs polè bi' engko'. Sapa tao pola ta' sampè' abâli polè, abâ' pas matè. Nèka para bapa', para tarètan. Nèka jhâ' sala paham. Jhâ' sala paham. Nèka saongghuna kalimat sè nyabâbbhâghi orèng nèka malah ta' ghellem atobhât ka Ghustè Allah. Dina engko' ta' atobhât satèya, dina la towa engko' atobhât. Mon ghi' ta' towa matè. Engko' atobhât dina la bânnya'. Mon ghi' ta' bânnya' matè. Lha nèka dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Coma tettep nyamana tobhât nèka èngghi tantona abâ' nyo'on sapora ka Ghustè Allah, abâ' manyessel atas napa sè èlakonè, bân payokin niyaddhâ pakowat, jhâ' ta' ngalakona polè sala ka Ghustè Allah. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ hormati. Dhâddhi, kaparlowan pertama, orèng nèka apangèranna ngabulâ'â ka Ghustè Allah, kan kodhu atobhât. Pertama, kaangghuy menghentikan akibat kotorra atèna sabâb abâ' ngalakonè sala, ngalakonè dhusa ka Ghustè Allah. Pas bâdâ ulama adhâbu, orèng atobhât rèya nyatana aghâbâsè atèna, abersè'è atèna. Karna nèka Allah adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "Qad aflaha man zakkaha." Pojhur orèng rèya mon ghi' odi' bisa abersè'è atèna dhâri kotoran. "Wa qad khaba man dassaha," tapè palang orèng rèya sè terros malolo atèna èkotorè. Èkotorè kalabân dhusa, malah ta' ghellem nyo'on sapora, ta' ghellem atobhât ka Ghustè Allah. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ hormati. Pas alasan sè nomer 2 nèka, karna dhân kaulâ sareng panjhennengngan ciptaanna Ghustè Allah. Neng-enneng è bhumèna Ghustè Allah. Bâdâ è bâbâna langngè'na Ghustè Allah. Bân odi' kodhu ajhâlânè atorra Ghustè Allah. Maka dhân kaulâ sareng panjhennengngan kan kodhu atobhât, karna bilâ alako sala, nèka pon mesthè ollè dhukana Ghustè Allah. Walaupun dhukana Ghustè Allah èngghi saokor bân salana, saokor bân kasokanna Ghustè Allah. Salana kènè', dhukana kènè'an. Salana sajân rajâ, dhukana sajân rajâ, nèka bhendhuna sajân rajâ. Bahkan bisa terjadi karena Ghustè Allah sanget bhendhuna, maka abâ'na ta' èbâghi abâli polè ka Ghustè Allah. Malah akhèrra abâ'na èlaknat bân Ghustè Allah. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan mon maca sejarahna Iblis. Iblis nèka kan dhân kaulâ sareng panjhennengngan onènga palèng jhubâ'ân. Palèng jhubâ'ân makhlukka Ghustè Allah, Iblis. Oh, orèng mon ngoca' Iblis kabbhi cermet. Oh, Iblis kakè. Oh, capo' Iblis jiyâ. Èngghi, karena tao dhân kaulâ sareng panjhennengngan la jhubâ'. Iblis nèka saongghuna lambâ'. Ghi' tadâ' manossa nèka, Iblis nèka dhâddhi pamimpinna malaèkat. Dhâddhi malaèkat kabbhi toro' oca' ka Iblis nèka. Èngghi ghi' ta' anyama Iblis. Ghi' anyama laèn lagi. Dhâddhi malaèkat kabbhi di bawah kepemimpinan Iblis. Kèng ghi' ta' anyama Iblis. Wah, dhing abit Ghustè Allah nèka nèngalè golonganna jin nèka. Bânnya' sè atokaran padâ jinna. Bânnya' sè aperrang-perrang padâ jinna. Maka bân Ghustè Allah èkasokanè èghântè'è makhluk laèn. Pas sè nyipta'aghi manossa, èmolaè dhâri nyipta Nabiyullah Adam alaihis salam. Dhing Nabiyullah Adam ècipta, pas Iblis nèka èpènta ngormat, sebagaimana para malaèkat kabbhi ngormat ka Nabiyullah Adam, malah Iblis nèka arassa mon ngormat nèka berarti abâ'na nèka èna. Dhâddhi karna sombong, masa engko' pamimpinna malaèkat sekian taon, lambâ' noro' engko' kabbhi malaèkat, pas satèya engko' kodhu ngormat ka makhluk sè èghâbây ghi' buruwân, deh. Parè'-kèrè' bâri'. Kan orèng kadhâng sombong kan, nèka. Oh, engko' soro ngormat kèrè'-kèrè' bâri'. Pellè, kan. Dhinèngan saongghuna sè dhâddhi okoranna ngormat nèka bânnè masalah rè'-kèrè' atau ro'-koro'. Sè èkèrèna nèka bhendher napa sala? Bilâ bhendher, makè rè'-kèrè' kodhu ngormat nèka. Lah nèka malah Iblis nèka sè pas ta' ghellem. Sampè' ka Pangèran nèka alabâ. Alabâ dâremma. "A'asjudu liman khalaqta tina?" Masa' Ghustè abdhina soro ngormat ka orèng sè èghâbây dhi cello'? Sedangkan abdhina èghâbây dhâri Apoy, apoy bân cellot. Hebat apoy. Kan iblis. "Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Ajunan nyepta abdhina hebat dâri apoy, ma' abdhina soro asojud ka sè èghâbây dâri cellot. Wah, bhunten, Ghustè. Ta' anu, ta' level nèka, ta' level nèka. Napa akhirnya Ghustè Allah malah dusa, Ghustè Allah malah duka. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Maka karena nèka ta' ghellem, pas sombong, maka pas bi' Allah èmaso'aghi ka golongan orang-orang sè kafir. Pas dhâddhi pemimpinna sètan. Akhirnya maso' nerakana Ghustè Allah, dhâddhi pemimpin nerakana Ghustè Allah. Pagghun dhâddhi pemimpin. Pagghun dhâddhi pemimpin. Bâdâ mimbar. Neraka nèka bâdâ mimbar. Wah, ada nunggu tongkat kakè iblis. Tang pengikut. Sènga' kakè, yâ. Jhâ' mangghulâ mon satèya maso' neraka. Ta' la tao kakè jhâ' engko' rèya, jhâ' ètugas kaangghuy nyobâ. Ma' bhender engko'. Jhâ' lo-manglo ngoca' pangèkotta. Pokon mon bisa Pangèran, iblis sabâ' bân soko ghulâ, ènto' tèdhâ bân ghulâ. Gara-gara nèka ghulâ manyala ka sampèyan, Pangèran. Tapè karna pon la ghilâ kennengnganna orèng sala, yâ tadâ' sè bhender, ènga'. La kabbhi èpotos bân Ghustè Allah, bâdâ neng nerakana Ghustè. Lha, sanèka kèya dhân ghulâ sareng panjhennengngan kan kodhu atobhât nyo'on sapora ka Ghustè Allah. È sa'at abâ' ngalakonè dhusa, ngalakonè sala, nèka abâ' aghâbây bhendhuna Ghustè Allah. Karna abâ' aghâbây bhendhuna Ghustè Allah, maka abâ' nèka tantona kodhu atobhât nyo'on sapora ka Ghustè Allah. Karna bisa terjadi mon dâri bhendhuna Ghustè Allah, akhèrra malah abâ' ta' ètarèma abâli ka Ghustè Allah. Karna nèka è dâlem Al-Qur'an Allah maènga', "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Mara bâ' dhuliyân, jhâ' dâ-tondâ, nyo'on sapora dhuli ka Pangèranna. "Wa jannatin arduhas samawatu wal ard." Bâ'na bilâ ollè pangaporana Ghustè Allah jiyâ, ghâncangan nyo'on sapora pas ollè pangaporana Ghustè Allah, maka bâ'na bhâkal pamaso' ka sowarghâna Ghustè Allah sè lèbârrâ padâ bân langngè' bân bhumè, dhâbuna Ghustè Allah. Dhâddhi, alasanna kan orèng nèka kodhu atobhât, pertama, sopajâ abâ'na sajjhân dhemmang ngalaksana'aghi ibadah, bân abâ'na tettep atèna abukka' bisa narèma hidayana Ghustè Allah. Pas sè nomer duwâ', karna abâ' ècèpta Ghustè Allah, bhumèna èberri' Ghustè Allah, kabhutowanna ècokobhi Ghustè Allah, sopajâ ta' sampè' terlalu èbhendhuni bân Ghustè Allah. Mandhâr dhân kaulâ sareng panjhennengngan parèngnga kakowadhân bân Ghustè Allah. Mandhâr dhân kaulâ sareng panjhennengngan parèngnga hidayana Ghustè Allah. Dhusa-dhusana mandhâr èsapora bân Ghustè Allah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أخيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.